Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil mustaujibi likulli kamal, al-man'uti bikulli ta'zimin wa jamal. Wassalatu wassalamu ala man jama'a kulla khalqin wa khuluqin fastawa ala akmalil ahwal. Wakhtussa bi jawami'il kalimi fil aqwal. Wa ala man igtanamat ta'asiya bihi fit takhalluqi bi akhlaqihi wa syama'ilil hisan. Minal ali wal ashabi wat tabi'ina lahum ala mamarriz zaman. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanshur wahfaz wa ayyid nahratal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Kemudian yang sama-sama kita hormati dan kita doakan anak-anak kita, santri dan santriwati Pondok Pesantren Al Mukarram Tuan Guru. Penampilannya luar biasa. Cik-cik pol kecil-kecil tapi jempol. Kancil dan marmut kecil-kecil tapi imut. Mun tiang pelungguh kasio. Apa kenan kasio? Kasihan deh lu. Kita doakan santri kita luar biasa, mudah-mudahan menjadi kebanggaan tiang pelungguh. Mudah-mudahan menjadi pemimpin di masa yang akan datang. Napi ruen hajat cita-cita orang tua gurunya diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan seluruh jemaah pengajian yang hadir dalam kesempatan mangkin, rahimani wa iyyakumullah. Ucapan syukur leq Deside Allah Subhanahu wa taala dengan kita sama-sama mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Saq icanin tiang pelungguh nikmat sehat, saq icanin tiang pelungguh sami nikmat kesempatan, saq icanin tiang pelungguh sami nikmat umur, sehingga alhamdulillah kita semua bisa hadir pada kesempatan mangkin. Mudah-mudahan silaturahim leq jelo mangkin niki bersambung sampai di surga Allah. Amin ya rabbal alamin. Kemudian salawat dan salam kepada junjungan alam Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan ucapan salawat kepada baginda Rasulullah, tiang pelungguh sami tekican syafaah kelak di yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, hari niki tiang sangat bersyukur, hari niki tiang bisa hadir di tengah-tengah tiang pelungguh. Dan yang lebih kita syukuri, banyak tuan guru-tuan guru kita yang hadir. Alhamdulillah, hari niki juga hadir di tengah-tengah kita Kanda Al-Mukarram Tuan Guru Haji Jalaluddin. Tiga Udin berjumpa di satu tempat. Judul ceramahnya Udin Sedunia. Yang pertama Al-Mukarram Tuan Guru Haji Nuruddin, yang baru datang Tuan Guru Haji Jalaluddin, yang ceramah Khotibudin. Mudah-mudahan segala pelunasan tiang pelungguh leq jelo mangkin niki, mudah-mudahan dicatat, wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamim mubin. Jemaah rahimani wa iyyakumullah. Alhamdulillah, tidak terasa mangkin niki tiang pelungguh sudah berada di bulan Rajab. Tidak terasa tiang pelungguh sami mangkin niki sudah berada di bulan yang sangat mulia. Yang patut pelungguh sami syukuri mangkin niki adalah, alhamdulillah, tiang pelungguh tekican nikmat irup sampai jelo mangkin. Alhamdulillah, tiang pelungguh yang patut kita syukuri adalah tiang pelungguh masih tekican nikmat bernafas sampai bulan Rajab mangkin. Mungkin kehadiran tiang pelungguh, umur tiang pelungguh sampai mangkin, mungkin karena barokah doa pelungguh di tahun-tahun yang akan datang. Mungkin berkah doa pelungguh di tahun-tahun yang sudah lewat. Napi doa pelungguh leq bulan Rajab saq wah liwat, Allahumma barik lana fima, kan doa dengan mangan. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berikanlah keberkahan di bulan Rajab, berikanlah keberkahan di bulan Sya'ban, dan mudah-mudahan tedait malik kance bulan suci Ramadan. Kenapa Rasulullah menyebut tiga bulan di satu doanya? Karena tiga bulan niki ada istimewanya. Bulan Rajab, malamnya di malam pertamanya. Yang pun teparan aran Khamsu layalin la turaddu fihinna da'wah. Araq lima macem malam, ibu-ibu, lamun bedoe leq malam niki jaq ndeq tetolak doe. Antara lain adalah yang pertama, awwalu lailatin min Rajab, malam pertama bulan Rajab. Wah liwat atau ndeqman dateng? Kemudian yang kedua, Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'ban. Ya Allah, berikanlah keberkahan di bulan Sya'ban. Kenapa bulan Sya'ban disebut? Karena ada malam hebat di pertengahannya. Bulan Rajab leq awal, bulan Sya'ban di tengahnya, bulan Ramadan di akhirnya. Lamun bulan Sya'ban ada malam di pertengahan yang terkenal dengan malam Lailatul Nisfi min Sya'ban, malam nisfu Sya'ban. Kemudian saq terakhir, saq ketelu adalah bulan suci Ramadan di 10 malam terakhir yang terkenal dengan malam Lailatul Qadar. Maka tiang pelungguh sami, Rasulullah berdoa isiq doa saq baruq niki, berikanlah barokah bulan Rajab, berikanlah kebarokahan di bulan Sya'ban, dan mudah-mudahan tedait malik kance bulan suci Ramadan, karena tiga bulan niki ada malam yang spesial, ada malam yang istimewa. Itu sebabnya tiang pelungguh jari umat Nabi mesti paham. Tiang pelungguh jari umat Nabi mesti menger. Napi kenen paham menger, kita tiang pelungguh sami khususkan bulan saq telu niki untuk memperbanyak ibadah. Et rajin-rajin berdoa, et rajin-rajin bersedekah, et rajin-rajin bersyukur leq Deside Allah Subhanahu. Ya ampun ibu-ibu, seperti yang sudah tiang sampaikan beberapa tahun yang lalu, bahwa kunci surga niki araq dua. Mun bedoe saq dua niki jaq insyaallah min ahlil jannah. Mbe saq dua niki? Yang pertama, ketika pelungguh diberikan nikmat oleh Allah, tebareng-bareng bersyukur. Minimal dengan ucapan alham. Kenapa setiap pegawean niki araq doang doa? Seniman benasi araq doa. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Selesai benasi, alhamdulillah. Seniman bekelampan, bismillahi majriha wa mursaha, inna rabbi laghafurur rahim. Kemudian waktu bekesene, apa doa bekesene, ibu-ibu? Nah, ade saq demen tegitaq isiq semamen, ade saq demen tegitaq isiq dengan, ade saq dengan lamun bedait senyum doang, perlu bedoa. Ni pupuran doang mun jagaq, ni kincun doang mun anu, maka-maka selesai bepupur bekincu maraq ruan hantu. Lupaan bedoa, Allahumma hassin khuluqi kama hassanta khalqi. Ya Allah, ya Tuhan kaji, perbaikilah akhlakku sebagaimana Engkau memperbaiki jasadku. Karena pelungguh adalah manusia paling sempurna, makhluk paling hebat Allah adalah pelungguh. Ndeq naraq paling hebat kecuali tiang pelungguh. Bahkan Allah sudah menyatakan di dalam Al-Quran, fi ahsani taqwim. Tiang pelungguh adalah ciptaan saq paling sempurna. Silaq baik. Maiq ruan penenteng teleq julu. Leq bawaq penenteng irung, mbe andang luang irung? Bawaq. Untung ndeq andang atas. Lamun andang atas kan lelah kesarut lamun mandi. Kemudian pire luang irung? Maiq ruan, coba sekeq meren knalpot. Nah, itu sebabnya wajib kita syukur. Itu sebabnya Rasulullah ajarkan tiang pelungguh di setiap pegawean niki mesti araq doang ucapan. Angkaq ibu-ibu, silaq keluarga tiang, eleq lanjut, lamun selesai pegawean, coba pelungguh praktikkan ucapan alhamdulillah. Akan jauh lebih berpahala, akan jauh lebih terasa hasilnya. Insya Allah ndeq tengeromo. Apa-apa yang tedemak, selesai pegawean, alhamdulillah. Napi yang tegawe, selesai pegawean, insya Allah pelungguh akan merasa bersyukur. Menun tojok jeding, buka lawang jeding, untung masih araq lawang. Coba ndeq araq lawang jeding, kalelah ceringah takut batur tame. Menun impet lawang, araq pelenting lawang jeding niki, untung masih araq pelenting. Coba ndeq araq pelenting, sambil nyengkeng meni tanime. Takut laluq dengan tame dalem jeding. Selesai kada hajat, boyaq penyedok, demak penyedok, untung masih araq. Coba ndeq araq penyedok, mbin berot batur. Wah, apa sih piso? Ini sebabnya ingat ke tiang. Waktu tiang di Mahad dulu sama Kanda Tuan Guru Jalaluddin, waktu tiang Dinda Tuan Guru Sujana, waktu tiang di Mahad dulu ada program layatan. Lamun araq dengan meninggal dunia dengan toaqan biasa tetundang, tumumang di masjid. Untuk rekan-rekan Mahad, kebetulan ada teman kita yang meninggal dunia orang tuanya yang mau ikut layatan, silahkan kumpul di depan. Kita sudah siapkan tiga carry. Muq tiang biasa girang milu, papah ndeq araq kanduq tepondong. Aran jaq biasa lamun layatan, araq doang kesatu tebaraq. Itu inti. Akhir pernah tiang ikut layatan, selesai pemakaman, kesatu. Mu biasa lamun araq dengan meninggal dunia, enggak ngisi tesatu biasa canduk jangan tekesak tekelak santen. Bagus lalu isit nyembur mu tekican sakit tiang. Nyalaq nani. Bi tau jeding. Beketuan ini inaq-inaq nunasang bi tau jeding deniki. Oh niki anak Limudin balik agak jauh sekedik. Nyerap kojok jeding. Jeding masih bagus, lawang masih solah. Selesai temat jeding, lawang masih bagus, pelenting solah. Menurut bagus kada hajat, selesai kada hajat, beduru-duru, penyedok dinara. Lah nani apa setiap besok? Alhamdulillah, kita-kita ngintil leq lawang, daraq ruan inaq nike. Apa setiap besok tengah tolong. Tapi alhamdulillah, tidak ada rotan, akar pun jadi. Songkok mahat kadu. Kan songkok mahat niki denang kerasan, kerong. Bagus penyedok, ya. Alhamdulillah, dinaraq salah inaq. Agak menuk tiang sugul lolo jeding, menurut break kecil inaq nike, ya anak, lapek ruan songkok mesti, wah kedebrak pun. Padahal sedih, leseman bar. Itu sebabnya ibu-ibu penting sekali niki, sederhana niki tapi perlu pelungguh sami wikan. Lamun undang Tuan Guru, mut undang Tuan Guru Nuruddin, mut undang para alim ulama, mut undang ustad, mut undang bupati, gubernur, camat, sendiq man dateng temui perlu periksa ruan jeding ke julu. Araq jaq temui ini doang seketia. Periksa araq aiq atau ndeq, ndeq araq aiq, isi jeding nike. Ndeq araq penyedok, uluan penyedok. Berembe ruan lantin, bagus atau ndeq, pire Tuan Guru kedebrak dalam jeding. Sorban kesangkur ojok buah. Disembel bekui kena aduh, sugul-sugul donyok. Nah, itu sebabnya tiang pelungguh sami masjid niki sepele tapi sangat isin penting. Terutama ibu-ibu ampure, mut satu temui, mut satu sopoq dengan araq temui niki balik, lamun kire-kire teh niki panas, paling bagus dah lamun nyatu niki jaq dedeq saq demak leq atas. Pire mut tiang gitaq imen inaq-inaq leq atas taun dulu. Mono saja, iye mut enem teh rasa aja. Niki memang sederhana tapi penting. Lamun bau tiang pelungguh sami, mut satu temui bawaq tau ime. Jadi ndeq mengganggu saq taun yaq ngenem bareh. Lelah puter gelas, diketonton ngenem bekas saja doang. Nah, niki penting tapi sederhana. Ibu-ibu endah mut satu temui perlu berhias dulu. Adin maiq ruan. Menurut dait kece temui demet tegitaq senyum bagus, kerudung solah, enges luar biasa, maiq ruan penampilan, bapak-bapak gagah ganteng waktu terima temui niki ikramud duyuf. Salah satu cara terima temui. Ni pire kali dateng dengan betemui sugul-sugul batik mun jauh. Pelai temui pada terantek, kan? Padahal dengan yang tegok nyiur. Adi kita yang pelungguh sami niki sepele tapi penting. Ibu-ibu mut satu temui tuan guru, ustad, kiai, mut jauh anget teh perhatian pakaian kan. Cara bekerudung. Kerudung mesti bagus, tangkong mesti solah. Pire kali inaq-inaq dateng, dia cara bekerudung, tangkong. Waktu nunduk, subhanallah. Etik kita mubazir, kan? Et kita berdosa. Terpaksa lah. Nah, itu sebabnya tiang pelungguh sami. Niki hal sepele tapi sangat penting. Kita kembali, ibu-ibu, jari mut mele jari ahli surga, yang paling penting adalah syukur. Mut tekican nikmat rezeki isiq Allah berbicara syukur, sedekah. Mut tekican nikmat sehat berbicara syukur, lite ngaji. Yang buat di antara bahasan ulama, ciri-ciri dengan saq tekangen isiq Allah, Allah berikan taufik dan hidayah. Papah pengajian Tuan Guru Nuruddin molah. Jelo Senin sibuk, jelo Selasa sibuk, jelo Rebo super sibuk, jelo Kemis apalagi, Jumat apalagi, Sabtu sibuk sekali. Papah pengajian Tuan Guru Nuruddin jelo Ahad, alhamdulillah molah. Berarti pelungguh niki adalah kesayangan Allah Subhanahu. Laguq lamun inaq-inaq saq ndeq tekican rahmat hidayah jaq, dakaq-dakaq rapet toq bale masih ndeq mele ngaji, araq doang alasan. Ente kembeq sai lalo ngaji, araq doang alasan. Anak sakit, papuq merariq, semamen betian. Araq doang alasan. Sedangkan tiang pelungguh niki adalah merupakan orang kesayangan Allah Subhanahu yang berdoa, "Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina wal fauza bil jannati wan najata minan nar." Itu sebabnya bulan Rajab niki mangkin perbanyak syukur. Berembe cara syukur? Doa. Karena doa niki adalah silahul mukmin, senjata orang mukmin. Kembeq nampun senjata orang mukmin? Karena doa niki memungkinkan sesuatu yang mustahil, memustahilkan sesuatu yang mungkin. Ndeq mungkin terjadi, tapi bisa terjadi. Nabi Musa waktu kepepet, tekejer isiq musuh oleq muri, oleq julu lautan, apa ni, "Ya Allah, tunas tulung. Eleq muri lautan, eleq muri musuh, eleq julu lautan. Lamun lolos, ketelep eleq dalam laut. Lamun mundur, temate si Firaun. Berembe care mangkin? Allah berikan, Allah ijabah doa Nabi Musa. Napi unin teperintahang? Tesuruh belah lautan. Mun keluarga lanjut enggak, mun ketaon belah duren doang. Niki tesuruh belah lautan, dibantu karena sebab rajin doa eleq Deside Allah Subhanahu. Sesuatu saq mustahil jari mungkin karena barokah doa. Pernah tiang diundang di Masjid Agung, di Masjid Agung Praya niki ada pengajian sekali sebulan. Waktu sholat maghrib tiang datang telat, akhir tiang sholat maghrib di saf ketiga. Eleq julu araq kanak bajang. Kanak bajang biasa lamun sembahyang ndeq care perhatian pakaian. Pokok wah kawin pakaian, terserah tulisan atau ndeq araq tulisan. Yang pun tersebut dalam kitab fikih makruh hukum sembahyang kira-kira araq tulisan saq ndeq kena. Muq kanak bajang niki maka sembahyang, tiang eleq muri, mungkin tak araq tulisan eleq kaos, eleq muri bungkak. Laguq bagus tulisan niki. Apa ni tulisan? Pisau tidak mampu membunuh Ismail. Api tidak mampu membakar Ibrahim. Ikan tidak mampu menelan Yunus. Maka dekatkanlah dirimu kepada Allah, maka Allah akan melindungi. Ini kan bagus, semakin bertakwa, semakin nambah iman. Ini kanak bajang zaman mangkin maka sembahyang ini julu kaos eleq muri araq tulisan. Apa ni? Kutunggu jandamu. Bahaya dikira. Nah, itu sebabnya tiang pelungguh sami jari mangkin niki perbanyak doa. Pernah tiang didatangi oleh seorang tamu, temui niki dari tempat yang jauh. Hari Kamis satu bulan yang lalu, pertama datang temuin siang-siang dari Belanda, niki Tuan Guru Jalaluddin, belakang bandara, istilah beliau. Sorenya selesai asar, araq temuin datang oleh Jepang. Tentu serius leman Jepang niki. Ndeq belakang bandara. Ndeq jero Kopang endah. Maraq istilah Tuan Guru, araq doang istilah beliau. Jadi niki datang temuin oleh Jepang. Kebetulan ada ustaz namanya Ustaz Amrillah. Ustaz Amrillah niki satu angkatan tiang waktu di Mahad dulu. Waktu tiang di Anjani kecek angkatan, ketika dia tamat di Mahad, dia langsung begawean ojok Jepang. Jadi orang sukses, 6 tahun di Jepang. Tiang begitu di rumah, kemarin dapat WA, "Assalamualaikum, akhi." "Waalaikumsalam." "Sehat belum?" "Sehat." Aneh. Saya niki, tiang Amrillah masih ingat semeton tiang waktu di Mahad. "Sehat belum?" "Sehat." Puluhan tahun tidak pernah ketemu. Kemon itu dah bedait selesai Mahad lain. Nggih, menunasa. Kebetulan niki semeton ada tiang bawa bos dari Jepang. Muq mangkin niki dia 20 hari di Lombok. Muq rencananya sambil dia mau melihat tempat sirkuit Mandalika satu dengan balap, sambil dia ada rencana untuk keliling pondok pesantren. Muq kira-kira pelungguh mau tidak untuk kita diterima supaya tiang datangkan bos niki mau lihat bagaimana keadaan pondok pesantren. Oh nggih, tiang bilang. Siq melet berai kita dengan Jepang. Selama niki kanduk Jepang doang mekaka. Melet kita dengan Jepang asli original ya. Maka tentu jelo Kemis beliau pengajian, selesai ngaji, sorenya datang dari Jepang, kance enam termasuk Ustaz Amrillah. Moga-moga buka lawang, alhamdulillah menurut bedait, masya Allah ternyata ndeq jauh beda. Arti wajahnya orang Jepang niki mirip-mirip kance pelungguh, ndeq saq jauh beda. Mun dengan Arab kan jauh beda. Tiang waktu sekolah di Solatiah, Tuan Guru Nuruddin beliau, waktu di Solatiah, lamun nganjang kance dengan Arab, pedas gati ruwet beda. Ni mancung ojok julu, ite ojok dalem. Irung mai ruwet, ite perengah. Jadi lamun dengan Jepang niki, subhanallah, mirip-mirip. Moga-moga besalam, besilaq niki, berugaq niki balik. Tokol ada translatornya, ada penerjemah mutarjimnya. Maka-maka ngeraos, muq paran dengan yang bahasa Jepang. Ternyata bahasa Indonesia. Ceket bahasa Indonesia dengan Jepang. Ternyata bahasa Sasak malik. Kok pinter pelungguh bahasa Sasak? Tiang dari Janapria, Ustaz. Keluarga Janapria, kan? Tapi sudah lama di Jepang. 25 tahun di Jepang. 25 tahun di Jepang, jadi orang sukses, nikah dengan orang Jepang. Angkaq dengan senine, epin balik ni dengan Jepang. Mun sugul bije setengah Jepang, setengah Lombok. Subhanallah. Tiga orang sukses, orang kaya, bos besar di Jepang. Maka-maka tahu beketuan-tuan berembe kabar sehat. Kenapa pelungguh pulang? Kembeq de pulih ojok Lombok? Oh, kebetulan dengan toaq sakit. Tiang pulang ke Lombok karena orang tua tiang sakit. Tiang mau jenguk orang tua. Oh, alhamdulillah. Muq berembe ruan keadaan Jepang? Berembe ruan tradisi dengan Jepang? Bercerita beliau apa sih? Ternyata Ustaz, di Jepang itu ajaran Nabi di Jepang. Ternyata ajaran-ajaran Rasulullah niki prakteknya di Jepang. Kadang-kadang kita ni teori laguq kadang-kadang praktek kurang. Laguq subhanallah, banyak ajaran Rasulullah yang dipraktekkan sama orang non muslim di Jepang. Luar biasa. Ambil contoh ni sih, andin teriq HP pelungguh di Jepang, isi. Mun teriq HP te leq jalan, ndeq perlu yaq susah. Cukup pelungguh pergi ke kantor polisi, pasti ndait HP desaq teri. Kembe amanahnya orang Jepang niki, sebagian besar. Adeq teriq dompet, araq kebetulan dompet teriq leq jalan, kemudian araq kepeng niki leq dalem, ndeq perlu yaq susah pelungguh. Kembe cukup pelungguh ke kantor polisi, pelungguh akan temukan dompetnya. Mun ite di Lombok separuh mun teriq dompet tu akhirat berdait. Ampun. Itu sebabnya tiang pelungguh sami, subhanallah. Nah, yang tiang garis bawahi, waktu percakapan niki, yang tiang garis bawahi adalah Jepang niki hebat. Napi tu hebat endah? Salah satunya ape-ape yang gawe mesti tesuruq bedoe. Jari ape yang tegawe, padahal orang non muslim laguq tajah, dendeq lupaq doe, dendeq lupaq doe, tesuruq bedoe. Setiap pegawean yang gawe, ndeq uah lupaq bedoe. Ape artin? Tuhan dulu baru yang lain. Allah dulu baru ingat saq lain. Ie toq penyakit patut. Base ulama araq due penyakit manusie leq dunie. Saq pertame, al-isti'anatu fi ghairi mahallih. Yang pertame, girang tunas tulung eleq dengan saq bukan ahlinya. Ketika pelungguh sami ada minta bantuan, kita selalu minta bantuan kepada orang yang bukan bidangnya. Mobil side terisaq leq dengan binaq tempe. Ini baik jari mobil, dia bidang. Inaq bem lain dia, lalu jok dokter, sakit napi? Sakit gigi. Wah, pire kali jok dokter? Telu kali, Ustaz, laguq dini selah. Dokter mbe lain? Dokter kandungan. Ini baik, selah dokter kandungan. Mesti lamun sakit gigi, jauq ojok dokter sakit gigi. Harus eleq ahli. Begitu juga tiang pelungguh eleq dunie, ketika pelungguh ndait ujian, musibah, masalah, penyusah, maka perlu pertama kita minta sama yang ahlinya. Siapa dia? Allah Subhanahu. Ya ampun, tiang pelungguh ibu-ibu, basen Nabi, pesen Nabi, mun ndait masalah penyusah, sholla rakaataini, sembahyang sunat due rakaat, usolli sunnatal hajati rakaataini, selesai sholat hajat, nunas eleq Deside Allah, pasti Allah akan bantu tiang pelungguh. Laguq ite kan girang kecuek. Macem ngekeneng tulung juluq, wah buntu, dinaraq dengan neq tulung, baru ninget Allah. Ie saq salah. Seharusnya Allah dulu, baru dengan saq lain. Malem-malem waktu tahajud, "Ya Allah, ya Tuhan kaji, tunas tulung, lemaq aru jatuh tempo, araq utang ke 6 juta eleq dengan, mulai maruq ie tetagih, tunas tulung, ya Allah, berembe care." Waktu tahajud. Selesai sholat subuh, lalu kawin sepeda motor, lalu singgah utang, dateng peteluan, telamper isi mobil. Jangur, donyok, sugul daraq. Saq ngelamper, makan-makan sugul uleq mobil, ternyate saq taun berutang. Aneh, saq berutang eleq aku no ngelamper. Periak lalu menurun donyok, daraq sugul, aku ni saq ngelamper. Au aneh utang saq 6 juta, lunas. Alhamdulillah. Utang lunas, montor side. Artin araq doang tetulung. Ya Allah, ya Tuhan kaji, 2 taun keniki jomblo, 2 taun ndeqman ndait jodoh, 2 taun ndeqman merariq, ya Allah, batur wah merariq doang. Lueq jaq dengan nine laguq nine araq bae ruang singa. Pituq loang tungtel babak jait tengah aiq, kicun doang tebel ndaraq bae betenaq merariq. Nah, itu sebabnya lamun wah bedoe eleq Deside Allah, pasti ada saja kita dibantu oleh Allah Subhanahu. Ashabul Kahfi, ibu-ibu, tersebut dalam Al-Quran namanya surat Al-Kahfi. Kembeq nampun teparan surat Al-Kahfi, ada tujuh pemuda beriman kepada Allah. Eleq dese kancen pituq beriman, saq lain dengan jadik doang. Waktu nike di SMS, di inbox, Twitter, BBM, teancem. Lamun ndeq sembah patung, ndeq sembah berhala, besok kalian tinggal nama. Maka-maka malem nunas, "Ya Allah, ya Tuhan kaji, mau berembe care mangkin ni, ya temate lemaq aru, tunas petunjuk, tunas hidayah." Allah bantu orang-orang yang dekat dengan Allah. Berembe entan tesuruq ojok dalem gua. Id awal fityatu ilal kahfi. Maka-maka lampaq ojok tu gua, maka-maka dateng gua, tekican tedem. Ape unin lagu, adik-adik? Tercatat, lagu-lagu lain masih ingat? Tercatat sudah dalam sejarah, tujuh pemuda yang beriman melarikan diri ke dalam gua demi menyelamatkan iman. Disangka tidur hanya sehari, rupanya 309 tahun. Zaman bertukar beberapa kurun, di bumi bersejarah Urdun. Maka-maka ojok tu gua, tedem, tekican ngantok, saq pituq niki lah ngantok tu ni. Maka-maka tedem, tao pire taun tedem? 309 taun tedem. Kire-kire araq keluarge lanjut tedem sampai setaun? Lamun araq berarti almarhum, mate niki ya. Mun niki ya 309 taun tedem, dengan-dengan saq jadik-jadik niki obi mate. Maka-maka tekican tuis. Maka-maka tuis, aneh. Tenjot, saling tenjot, saling mengaang, kembeq wah bebelo semen. Aran jaq 309 taun tedaq. Wa yanqalibu dzatal yamin wa dzatas shimal. Setiap kelemaq, baat andang tedaq. Waktu sore, timuq andang tedaq. Tebalik belah awak isiq Allah. Kembeq tebalik belah isiq Allah awak, adeq saq ndeq tekaken isiq tanaq, ie unin dalem tafsir. Saq kedue, sengaq kelemaq nike jelo andang timuq, ie ampun tebalik andang, andang baat, adeq ndeq keselaq. Lamun eleq sore, timuq andang tedem, adeq ndeq keselaq isiq jelo saq nike kuasan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka-maka tuis ternyata tedem 309 taun. Lapah semeton, aneh kembeq lalo belanje. Sai lalo belanje, kumpulan kepeng. Kumpulan kepeng 100. Sai lalo belanje, side tembika, lalo belanje. Seniman belanje pesen, semeton, seniman mojok tu peken lajut, tu peken niki. Nggih, peken Renteng. Seniman mojok tu peken, dendeq lupaq besepuq entan, adeng-adeng entan, dendeq pedas lalo due, laun tematiq isiq dengan-dengan saq jadik-jadik nike. Ongki, dendeq lupaq, wal yatalattaf wa la yusy'iranna bikum ahada. Maka-maka dateng tu peken, belanje, beli nasi bungkus, nasi kaput, kemudian beli apem, cerorot, tekel, macem beli. Pire selapuq? 100.000. Maka-maka segulang kepeng, tukang jual bengaq, nie bingung. Kembeq ternyata saq mun segulang kepeng tepung. Ape ni saq bejual aneh. Engkahan berlaku kepeng tepung. Oh, zaman 300 taun saq laeq taun tekawin kepeng tepung. Tu museum doang tu naraq nani. Ternyata makan selidiki, ternyata dia sudah tidur sampai 309 ta. Napi maksud? Lamun tuah rapet eleq Allah, mut rajin nunas eleq Allah, mut rajin syukur eleq Allah, pasti kita dibantu oleh Allah Subhanahu. Ya ampun, ciri dengan beriman, ibu-ibu, araq due, lamun dait nikmat dia bersyukur, lamun dait musibah dia bersabar. Lamun dait musibah dia sabar, pasti di balik musibah ada hikmahnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tebilin mati seseninan, sabar. Tuan Guru Iskandar, tebilin sebinian meninggal dunia. Masih bajang sebinian meninggal dunia. Di Pringgerata, di gedeng Tuan Guru. Tapi kan sabar, pasti ada hikmahnya. Apa hikmahnya? Ada kesempatan nikah lagi. Tiang masjid kodeq laeq araq istilah balik bembeq, ibu-ibu. Apa kenen balik bembeq? Selapuq terperangan. Ndeq bau gitaq dengan nine, melet ojok nie. Nut gitaq dengan nine, berangan diriq nie. Laguq ndeq semel ungkapang. Maka-maka ungkapang, ndeq tekanggo, kodeq lalo. Tapi ada hikmah. Apa hikmahnya? Makin fokus belajar, jari dengan sukses. Dulu jualan paku, sekarang jualan rambutan. Dulu tidak laku, sekarang jadi rebutan. Nah, itu sebabnya ada hikmah di balik musibah. Mudah-mudahan tiang pelungguh tekican sehat walafiat, panjang umur, murah rezeki, barokah dunia wal akhirat. Mudah-mudahan kita sehat walafiat. Sekedar niki yang bisa tiang sampaikan, sekaligus tunas izin eleq tiang pelungguh. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.